17 del Polo di Bergamo. Punto, Cuneo. Vincente, Vicenza. Vincente, Vecchio Martinez. Senica, punto Cuneo. Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.